Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Удмуртиын ужзэ мытӥз «Бизнес-мост Удмуртии» калыккуспо форум. Ижкаре вуизы Россиысь улосъёсысь но кунгож сьӧрысь ужбергатӥсьёс но политикъёс. Дауръёс ортчемын, нош куара кылемын. Шараямын нырысетӥ дунневыл ож аръёсы пленэ сюрем удмуртъёслэн гожтыса кельтэм куараоссы. Сюмсиын удмурт кылэз шудонъёс но фольклор пыр дышето. Визьнодасьсы Удмурт Кенеш огазеяськонлэн ёрос ёзэтэныз нырысетӥез кивалтӥсь Евдокия Ильиных. Туннэ Удмуртиын ужзэ мытӥз «Бизнес-мост Удмуртии» калыккуспо форум. Ижкаре вуизы ужбергатӥсьёс но политикъёс Санкт-Петербургысь, Пермь шаерысь, Нижний Новгород, Ульяновск, Челябинск, Иваново улосъёсысь. Озьы ик дорамы ужазы кунгож сьӧр куноос но: Швейцариысь, Бахрейнысь, Ливанысь, Саудовской Аравиысь, Белоруссиысь. Инвестициосты уже кутыны быгатэменыз ар куспын Удмуртия 43-тӥ интыысь 29-тӥ интые ӝутӥськиз. Шаермы азьланяз но дась ужаны инвесторъёсын, со сярысь пусйиз элькунлэн тӧроез. Проектъёсты улонэ пыӵатон интыос ӧжыт ӧвӧл Ижкарын гинэ но. Удмуртие лыктэм котькудӥз делегация аслаз ӵектонъёсыныз, малпанъёсыныз вуиз. Санкт-Петербург, кылсярысь, огазе ужаны кулэ шуэ фармацевтика, оборона но гурт возёс удысъёсын. Нош Китайысь Гуантон корпорация но Эшъяськон фонд малпасько на. Но вуоно арын ни Ижкар пыр туристъёсын 20 поездъёс ортчозы. Выль малпанъёс чузъяськозы ӵуказе но. Форум ужзэ азьланьтоз на. Элькунлэн тӧроез пумиськылӥз туннэ Бахрейн Королевстволэн Россиысь посолэныз. Вераськон мынӥз экономика, дышетон, тазалыкез утён но гурт возёс ӧръёсын огкылысь ужан сярысь. Ахмед Аль Саати пусйиз: тужгес но тунсыко удысъёс — со мувӧй поттон но вылӥ технологиосты уже кутон. Та дырлы Бахрейнысь инвестициосъя кун фонд Россиын ужа ни, мукетыз вамыш Удмуртиын лэсьтэмын луоз. Ахмед Аль Саати озьы ик потӥз Александр Соловьёвез Королевствоын ортчоно Россия Федерацилэн сӥзем нуналъёсы. Соос шуркынмонлэн пумаз радъямын луозы. Форуме пыриськиз Россия азьмуртлэн кенеш сётӥсез, советникез Герман Клименко. Со нимысьтыз пумиськылӥз элькун азьмуртэн. Вераськон мынӥз интернет амалъёсты азинтон сярысь. Герман Клименко ӵапак та юанэз ик валтэ. Туннэ Удмуртиын улӥсьёс пӧлысь 95 процентэз мобильной герӟетэз улоназы кутыны быгато, нош ӝоглыко интернет вуттэмын шаерын 70 процентэз улӥсьёс доры. Элькунлэн азьмуртэз озьы ик пусйиз: дорамы йыло IT-компаниос, туннэ соос 760 лыдъясько. Интернетэз азинтон юанъёс эскеремын вал котырес ӝӧк сьӧрын но, отчы пыриськизы ужбергатӥсьёс. Та арня вискын кун кивалтэтын чагыр эстӥськон но дыкужым понна тарифъёсты ӝутон сярысь ужпум эскериськоз. Таӵе ӵектонэн потӥз экономикаез азинтонъя Россия министерство. Ӵектон кутэмын луиз ке, электротыл понна тарифъёс 4 процентлы йылозы, нош чагыр эстӥськонлы 30 процентозь. Таӵе воштӥськонъёсты министерствоын валэкто вуоно аръя чаклам инфляциен. Элькунысь суд приставъёслэн службазы катрадлыкез утисьёсын эшшо но матысьгес ужаны кутскиз. Со сярысь ивортӥз управлениен кивалтӥсь Ильнур Махмутов. Туннэысен суд приставъёс ГИБДД-лэн юртаз ужаны кутскизы. Тыриськонъёссы сярысь вунэтэм яке эналтэм улосчиосмылэн ГИБДД-е мынон мугзы ик вуттоз соосты суд приставъёс ки улэ но. Табере службаысь ӧнерчи ГИБДД-ысь инспекторъёсын артэ интыяськемын. Кун автоинспекцие вазиськем котькуд адямилэн ужкагазъёсыз со пыр ортчо. Нырысетӥ нуналэ ик тыриськонъёссы люкаськем дасо пала адямиос шараяськизы. ГИБДД-е вуэмъёс татын ик муртлэсь басьтыны чаклам автомобиль сярысь пыр-поч ивор шедьтыны, правилоосты тӥямзы понна люкаськем штрафъёссы сярысь тодыны быгато. Дауръёс ортчемын, нош куара кылемын. Шараямын нырысетӥ дунневыл ож аръёсы пленэ сюрем удмуртъёслэн гожтыса кельтэм куараоссы. Та ужез историяя, кылъя но литературая институтысь ӧнерчиос вормизы. Та дырозь Венгриын, Австриын но Германиын утиськем куараос туала улонэ вуизы. Кемалась кошкем дауръёсысь куара Ольга Туктаревалэн пересь дядяезлэн выныз луэ. Гуртоос сое али но тодо на. Ипатий Коровин, яке удмурт манер Лепантей, гуртоосыз черлэсь но эмъя вылэм, быдӟым крезен но шудэм. Чётко ваньмыз, уг кылӥськы но. Кудӟо сон сони марымъёсты тау шуо соослы. Ортчем дауръёсысь куараосты чыжы-выжыоссы дорозь вуттӥзы Удмуртиысь ӧнерчиос. Та дырозь Австриын, Венгриын утьыса возем куараос табере шараямын. Мы получили доступ и возможность тех записей, которые сделали в Австрии, Венгрии и Германии исследователи этих стран, где записан удмуртский фольклор, звук, передающий речь человека 1915, 16, 17 годов. И сейчас мы совместно с австрийскими учёными готовим к изданию диск «Песни и рассказы удмуртских военнопленных Первой мировой войны». История, кылъя но литературая институтысь ӧнерчиос вуылӥзы Венгрие лагерь бервылэ. Тодмо луиз утемын со вакытысь видео но. Отын лагере сюрем адямиослэн улонзы возьматэмын. У солдат были отделенные кубрики, если можно так сказать, у офицеров отдельные комнаты. Генералы, если такие поступали, жили в отдельных домах в этом лагере. Соответственно, было налажено трёхразовое питание, но и с наступлением весенне-полевых работ весь лагерь пустел. Солдаты отправлялись на поля трудиться на благо венгерских хозяек. Австро-Венгриын пленэ сюрем удмуртъёсын нимысьтыз ужаз тодмо тодосчи Бернат Мункачи но. Ӵапак та вакытэ гожтэм информация нимысьтыз книгаен потэмын. Нош куараос сярысь верано ке, пленэ сюремъёс пӧлысь гожтыса кельтэмын вылэм 30 удмуртъёс. Но куараоссы туж ӧжытэзлэн, тямысэзлэн гинэ 21-тӥ даурозь вуизы. Валь ик гожтыса, соос ужало вал соин, а трос кылзыса со тӥяське ини. Нош Германиын, отын 17, соослэн чисто куараез кылемын. Соос гожто вал, люкало и архиве поно. Соос уг кылзы вал трос, потому что отын ни нокин но удмурт кылъёсын уг выро вал. Германиысь архивын утиськем куараосын книгаен диск потыны кулэ вуоно арын. Соку эшшо 17 удмурт семьяосы вашкала чыжы-выжыоссылэн куараоссы вуозы. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысь куать дышетон ужъюртъёс «Доступная среда» программая коньдон басьтозы. Кыкез соос пӧлысь Ижкарын интыяськемын, быдэн одӥген Кезын, Сарапулын, Пичи Пургаын но Глазовын. Ваньмыз ик ужъюртъёс элексыр пиналъёсын ужало ни, но юрттэт мултэс уз луы. Соос куспын люкемын луоз 5 миллионлэсь ятыр коньдон. Уксё кутӥськоз нимысьтыз элексоослы лэсьтэм оборудование но автотранспорт басьтыны. Вераськон мынэ на шаере федерал бюджетысь ватсаса 12 миллион манет висъян сярысь. Со озьы ик мыноз дышетон ужъюртъёсын инклюзив ӧрез азинтыны. Шуркынмон толэзьлэн кутсконаз Москваын Россиысь элькунъёслэн кун кылъёссыя олимпиада ортчоз. Вожвылъяськонэ пырисько студентъёс но бадӟым классъёсын дышетскисьёс. Ужрадлэн нырысетӥ люкетэз ортчиз ни. Улосъёс тужгес усто дышетскисьёсты быръизы. Удмуртиысь Россия олимпиадае пыриськозы удмурт кылъя но литературая улоскуспо олимпиадаын вормем укмысэтӥ но 10-тӥ классъёсын дышетскисьёс. Огез соос пӧлысь Можга ёросысь Александрово школаын дышетскись Полина Осипова. Полина дышетске туж умой, вань предметъёсъя витьёс гинэ басья. Азьланяз но удмурт кылъя ик, может, литератураен но дышетскыны малпа, азинтыны тодон-валанзэ. Туэ удмурт кылэз дышетон радъямын ватсаса куинь площадкаосын. Соос Грак, Якшур-Бӧдья но Эгра каргуртын интыяськемын. Озьы ик ужзэс азьланьто азьвыл аръёсы кылдытэмъёсыз но. Ижкарын гинэ удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёс куать пӧртэм интыосы люкаськыны быгато. Вазиськисьёслэсь вань дэмланъёссэс лыдэ басьтыны, дышетскон радлыкез капчиятыны тыршиськом, пусъё йӧскалык политика министерствоысь ӧнерчиос. Туэ ми эскериськом сыӵе выль расписаниез, шуод-а, мар-а. Малы ке шуоно, Металлургын, шуом, тани Флор Васильев нимо библиотекаын со ужалоз арнянуналэ. Кылем арын вал юасьёс, арнянуналъёсы ортчисьёсыз вань-а, ӧвӧл-а шуыса. Соослэсь мылкыд каремзэс лыдэ басьтыса, тани таӵе площадкамы но кылдӥз. Ӧнерчиос пусъё, удмурт кылэз дышетыны кутскыны али но бер ӧвӧл на. Курсъёсы ветлон вылысь йӧскалык политикая министерствое яке ёрос администрацие вазиськоно, нош курсъёсты радъян вылысь интыысь кивалтӥсьёс доры вазиськыны луэ. Нош Сюмси черкогуртысь «Рябинушки» нылпи садын удмурт кылэз шудонъёс но фольклор пыр дышето. Татын 15 ар ӵоже ини шаертодонлы бадӟым саклык висъяло. Тодон-валанъёс басьтыны юрттэ на музейзы но. Нош визьнодасьсы — «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёрос ёзэтэныз нырысетӥез кивалтӥсь Евдокия Ильиных. Сюмси черкогуртысь «Рябинушки» нылпи садэ ветлӥсь покчиос шаертодонъя тодон-валан басьто. Удмурт кыллы но лулчеберетлы сӥзем часъёс татын 15 ар ӵоже радъясько ини. Покчиос удмурт шудонъёсын тодматско, шудонъёс вискын кырӟанъёс но эктонъёс дышето, удмурт ӝӧк выл шудонъёс пыр лыдъяны пӧрмыто. Кык, куинь, Ньыль, вить, куать. Лыдъян ӵотамзы нош ӟуч пиналъёслэн но усто пӧрме. Угось вӧзазы зэмос дышетӥсь пуке, Евдокия Ильиных. Покчи классъёсты дышетӥсь но «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Сюмси ёросысь ёзэтэныз нырысетӥез кивалтӥсь. Удмурт кыллы сӥзем часъёсы ӵем гинэ пыриське. Шаертодонъя музейын удмурт сям-йылолъёсын тодматэ. Печень но пыжиськом, котьмар ӧтто. Татын чугун но луэ, и татын тӥни горшокез но вань, горшокен но можно пуктыны, но горшокын сиён туж ческытгес луэ. Ӵапак Евдокия Михайловна бордысен кутскиз удмурт кылэз дышетон Сюмси ёросын. Покчи классъёсты дышетӥсь туннэ меӵак вера: удмурт кылэз пичиысен ик пыӵатыны кутсконо. Мон дышетӥ, 5 час вал удмурт кыллы сётӥзы. 5 час. Нет, больше. Арнялы, о. Али 1 час арнялы. Малы соос дышетозы? Номырлы уз дышетэ. Уно ик, хоть кыл, хоть ӟучъёс шуо, на кухонном языке хоть вераськыны, о. Но на кухонном языке но уг быгато. Пиналъёслэн пичи дыръякузы ик сюлэмазы пыртыны но, мед отын улоз шуыса, гажан но яратон вордскем музъемзылы, удмурт кыллы, лулчеберетлы но калыклы шуыса. Тыршиськомы, мед пичи дыръякузы ик пиналъёс яратозы шуыса асьсэлэсь анайзэс но атайзэс. И ӟучен вераса, толерантное отношение воспитывать кариськомы. Туннэ нылпи сад трос пӧртэм шуг-секытъёсты вормиз ини. Нырысь ик пиналъёс ӧжыт ветлэмен юртэз пытсаны малпало вал. Воспитательёс анай-атайёсын ӧз сётэ. Солы луыса утиськиз удмурт кыл но сое дышетон. Отысь ик нылпиослэн вормонъёссы. Кык ар талэсь азьло элькунын ортчись «Пичи Чеберай но Батыр» вожвылъяськонын Сюмсиысь покчиос финалистъёс луизы. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн валтӥсь кузьымез — 40 сюрс манет. Коньдон сётӥськоз тужгес но трос балл люкам коллективлы яке нимаз кырӟасьлы. Лыдэ басьтӥськозы жюриослэн дунъетсы, СМС пыр вуэм куараос но, озьы ик туэ нырысьсэ интернет пыр радъям куара сётон чакламын луоз. Коньдон кузьымез вормись ас мылкыд каремезъя быдтыны быгатоз. Та пумысен нимысьтыз куронъёс юнматэмын ӧвӧл. Валтӥсь кузьымез, шуомы ведь, со 40 сюрс манет сярысь вераськиськом, со луэ Удмурт Кенешлэн вкладэз та ӵошатсконэ. Мон малпасько, таӵе кузьым со мылкыд карисьёслы эшшо но мылкыдзэс ӝутэ дыр, малы ке шуоно, соос быгато яке выль костюм асьсэлы вурыны, яке кыӵе ке выль инструмент басьтыны, аранжировкаос гожтыны, о ведь. И соин ик, ну, пӧртэм амалъёс, кызьы сое быдтыны луэ творчестводэ азинтон понна. Коньдон кузьым озьы ик чакламын тужгес усто кылбур но крезьгур гожъясьёслы, быдэн 5 сюрс манет. «Элькуновидение» котькуд пыриськись басьтоз данъян грамотаос. Концертысь котькуд номер телевидение пыр возьматылӥськоз, нош тупатъям чебермам кырӟанъёс «Мынам Удмуртие» радиолэн фонотекаяз пырозы. Туннэ понна ваньмыз. Котькуд сямен пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.